Бостуу Саха сиригэр олорор уолчаан, ыраах-ыраах хоту дойдуга, сааһа уонна сайына кылгас, онтон уһун тыйыс кыһына үүннэҕинэ хотугу түүн саҕаланар. Бостуу ийэлээх аҕата колхуоска үлэлииллэр, ыстаадаҕа табалары маныыллар. Ол иһин уолларын Бостуу диэн ааттаабыттар. Табалар туундараҕа кыһыннары-сайыннары олороллор, сөбүлүүр астара лабыкта. Кыһын табалар тоҥуу хаары туйахтарынан хаһаннар ас булан аһыыллар. Саас чугаһаата. Күн аайы Бостуу соҕуруу диэки уһуннук одуулаан көрөр. Уһун, ыраах хотугу түүн кэнниттэн хайалар быыстарыттан күн көрөрүн кэтэһэр, ол эрэн суох. Санаарҕаама, бириэмэтэ кэллэҕинэ күммүт кэлиэ, күнү таайыы бухатыр аҕалыа. Остуоруйаҕа оннук диэн кэпсэнэр, болҕойон иһит эрэ. Былыыр-былыр туундара үрдүнэн күн киирбэт этэ. Сир ньуурун кыратык таарыйар этэ уонна үөһэ күөрэс гынара. Хоту сир сылаас буолан, дьоннор, кыыллар эйэлээхтик олороллоро. Ол саҕана туундараҕа улахан хара саһыл олорбута. Кини куһаҕан санаалаах, албын, барыларын атаҕастаан тахсар эбит. Хара саһылга кыыллар бары кыыһырбыттар. Хара саһылы кытары доҕордоһон бүтүөххэ, соҕотох сырыттын Онтон ыла кыыллар хара саһылы кытта доҕордоһон бүппүттэр, хара саһыл иэстэһэргэ санаммыт. Күнү уоруом, туундараҕа куруутун түүн буоллун Саһыл сир улаҕатыгар тиийэн саста, күнү кэтээн кини киирэн истэҕинэ сытыы тиистэринэн харбаан ылла, хайа хапчааныгар күнү кистээбит уонна улахан тааһынан баттаппыт, ол кэннэ туундараҕа хараҥа түүннэр үүммүттэр, улахан тымныылар түспүттэр, халыҥ хаарынан, мууһунан бүрүллүбүттэр. Кыыллар дьонтон көмө көрдүүргэ санаммыттар. Кинилэр ортолоругар хорсун санаалаах Таайыы бухатыыр баар эбит. Таайыы бухатыыр күнү көрдүү ыраах айаҥҥа туруммут, үрдүк хайаларга тиийбит. Арай көрдөҕүнэ хайа быыһынан күн сардаҥата сандааран көстүбүт. Таас хайаны таайыы кэтит саннытынан саҕарыппыт уонна күүстээх илиилэринэн күнү түндэр туундара диэки төкүнүппүт. Онтон ылата туундараҕа сааһын үрүйэ устар, сибэккилэр тыллаллар, күөллэргэ күн уота түһэн тырымнаан көстөллөр. Онон остуоруйа бүтэр. Бостуу ийэлээх аҕата үлэлиир колхуостарыгар Таайуу диэн ааттаах аатырбыт булчут баар. Кини түргэн, сымса, барыларыттан кырса хапкаанын ордуктук иитэр, бэргэнник бөрөлөрү ытар. Күрэхтэргэ күүһүнэн кимиэхэ да хотторбот, оннук курдук күүстээх Таайуу. Ол сылдьан биирдэ Таайууга эһэ саба түспүт. Кини баппаҕайынан сирэйин хайа таппыт, ол иһин таайуу сирэйигэр тыҥырах суола хаалбыт. Сарсыарда уу чуумпу, чуумнартан өссө ким да тахса илик. Чууму таба тириититтэн оҥороллор. Бостуу аҕата оһох оттоору саха быһаҕынан тымтык кыһар. Миигин кытта табалары көссө барсаҕын дуо? Бачча эрдэ оҕону тоҕо туруордун? Бостуу өссө да кыра дии кырдьык. Баран бөҕө буоллаҕа, табачааным Хаарчаан миигин кэтэстэҕэ буолуо Бостуу аҕатынаан табалар ортолоругар баар буола түспүттэр. Аҕата маамыктанан табалары ыстаадаҕа үүртэлиир. Ол бириэмэҕэ уолчааҥҥа хаар курдук маҥан тугутчаан чугаһаан кэллэ. Сып-сылааһынан тыынаҕын дии Хаарчаан, муннугун сотуохха Бостуу! Дьиэлиэххэ Хаарчаан, аара баран иһэн баҕар таайаны көрсүөхпүт уонна күнү аҕаларыгар көмөлөһүөхпүт. Бу кини, саһыл, хара саһыл, кырдьык таайыттан күнү былдьыы кэллэ. Бостуу саһылы илиитинэн киэр кыйдаата да, саһыл куттаммата. Бостуу кутталыттан харахтарын быһа симтэ, ол сүүрэн иһэн атаҕыттан иҥнэн сирэйинэн хаарга умса түстэ. Ол кэмҥэ Хаарчаан хара саһылы туйаҕынан тэбэн үүрдэ. Куһаҕан санаалаах саһыл күнү уорбут. Долгуйума, сарсын таайыы күнү аҕалыа. Сарсыҥҥы күнүгэр ийэтэ уонна эбэтэ малларын хомунан бардылар. Бүгүн бөртөлүөт кэлэр, саҥа табаһыттары аҕалыахтаах. Бөртөлүөт кэллэ, кэллэ, кэллэ. Бөртөлүөт кабинатыттан пилот таҕыста. Кини кэнниттэн сэриигэр баас чэрдээх киһи тахсан кэллэ. Улааппыккын да доҕоор? Таайу кэллэ, күн ханнаный? Сотору көрөөр. Бостуу Хаарчааны моойуттан кууһан бөртөлүөт кабинатыгар олорор. Аттыгар ийэтэ, аҕата, эбээтэ бааллар. Кинилэр бары бөһүөлэктэригэр сынньана көтөн иһэллэр. Куттаныма Хаарчаан. Олорбут сирдэрэ көстүбэт буолан иһэр, аллараа маҥан туундара эрэ көстөр, онтон хайалар бу турар курдуктар. Эмискэ хайалар быыстарынан күн сандааран көһүннэ. Халлаан сырдыы түстэ. Таайуу аҕалбыт күнэ туундараны сырдатта.